Bo bisa despues di di dos guera mundial, ingles a kuminsá bira e lenga di komersio mundial, e lenga di influensia teknológiko mundial. Anto dor di esei i dor di e medionan sosial awor aki, nos hubentut, ya, generalmente nos hubentut, pasobra e hendenan mas grandi por sa por ta no tin tantu influensia, pero loke ta hubentut esei ta e lenga ku ta influensia nan. Te men nan fásilmente nan ta kohe kualke término na ingles anto us'é na papiamentu. Bo comprende? Pero no kere, esei no ta solamente na papiamentu. Ami ta skucha notisia na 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 Colombia, por ehèmpel, spañó, anto hopi biaha mi ta tende palabra di merikano, los bisa, ingles merikano den e notisieronan i den e propagandanan ku tin den e notisieronan. Bo ta ripará ku nan ta usando hopi hopi palabra na ingles tambe. E miedo ta naturalmente, esei ta hopi importante pa nos pa nos pueblo sa, e miedo ku nos por tin ta kiko ta bai kon e lenga ta sigui desaroyá, osea ku e influensia ku tin por ehèmpel di palabra ingles den den e idioma, kon leu esei ta bai. Pasobra e por ta un kos di moda i kos di moda ta pasa. No, e ta un, e ta un moda aki, pero por ehèmpel, si nos en bèrdat utilisá, usa nos lenga papiamentu den enseñansa i keda us'é, ya, apesar di influensia di otro idiomanan, e lenga ta keda eksistí. Pero si nos keda mantené e situashon manera ke ta awor aki, ku por ehèmpel mayoria di nos muchanan no ta siña lesa i skibi den nan propio idioma, bo tin e peliger ei. Bo sa, bo tin e peliger ei ku e lenga por ekstinguí, por muri. Pero lo pasa hopi tempo prome ke esei si. Mi ta kere nos mester ta tanto, tanto bo sa tin tanto temor, miedo tampoco ku ya mañan nos no tin papiamento mas. Pero si sigui asina den kurso di tempo shen aña, doshen aña e lenga por perde. Pero mi mes no ta kere. Mi ta kere ku si nos keda mantene, por ehempel, nos korantnan, nos televishon, nos radionan na papiamentu, traha pelikula na papiamentu, skirbi buki na papiamentu, bo sa, kanta musika, kanta nos kanshonnan na papiamentu, e lenga por lo pronto ta keda eksistí, no no ta un kos ku ku ya mañan nos no tin papiamentu mas, pero semper ami ta bisa tur hende nos mester kuida nos idioma, respet'é, stim'é, tur ora i nunka e no por bai pèrdí.